Þá eru komnar til mín hér tvær ungar konur sem ætla að tala jafnréttisdaga við Háskólann á Akureyri. En núna á næstunni eru jafnréttisdagar í öllum háskólum landsins. Ingibjörg Sigurðardóttir, aðjúnt, og Sóldís Guðbjörg Ólafsdóttir, nemandi. Verið velkomnar. Takk fyrir það. Ég byrja bara hvað snúast jafnréttisdagar í Háskólanum á Akureyri. Þetta hluti af stærra batteríi, það eru sem sagt allir háskólar í landinu sem efna til jafnréttisdaga, þar sem þeir minna á sem sagt jafnrétti á hinum ýmsu sviðum, svo sem kyni og kynþætti og fötlun. Og allir skólar eru með einhverja dagskrá, mislanga. Við verðum með frá mánudeginum til föstudags og við ætlum að hafa hádegisfyrirlestra og verðum með svona ýmsa viðburði hérna í skólanum, svona vídeó og plaggöt og svoleiðis svona út allt og svo skreytum við auðvitað skólan því að þetta eru gleðidagar. Hádegisfyrirlestra fyrir hverja? Þetta er bara fyrir alla. Á ég að koma? Já, svo sannarlega. Sannarlega, þú getur fræðst nefnilega, þetta er mjög skemmtilegt. Nú, hvernig veist þú það? Ég veit allt það. Sko. Þetta er, á mánudeginum erum við með fyrirlestur um sjómannalög. Kynjamyndir í sjómannalögum. Já, það er að finna þessa umræðu eða móta þessa umræðu í rauninni hverju sem er. Já. Og svo á þriðjudeginum erum við með kynjamyndir í barnabókmenntum. Já. Og á miðvikudeginum erum við með fyrirlestur um sögu Sólborgar á einni starfsævi. Það er kennari sem ætlar að flytja fyrirlestur hún starfaði sem sagt fyrst á Sólborg. Já. Og fór svo síðan að kenna. Já, við háskólann? Já. Þannig hún hefur haldið sig þarna á klöppinni? Já. Og svo erum við með á fimmtudeginum er Markus Mekl, hann með fyrirlestur um útlendinga. Þannig að það, eftir kyni væntanlega. En sko, maður segir, af hverju er verið að gera þetta? Er þetta af einhverju þörf? Er þetta eitthvað sem kemur fram í starfinu sem að gera það verkum að við verðum að efla þetta og fara út í svona jafnréttisdaga? Það er náttúrulega ekki fínt jafnrétti í háskólanum? Já, það má nú alltaf finna af einhverju, sko. Og svo er þetta bara, við þurfum endalaust að láta minna okkur á. Og þetta gengur ekki bara út á kynin og jafnrétti kynjana, heldur líka, sem sagt, útlendingar og hinsegin fólk, og fatlaðir. Þannig að það þarf stöðuga umræðu. Hvernig snýrst það nemendunum? Eru þið alltaf að pæla í þessu? Já, þetta náttúrulega skiptir okkur miklu máli af því að bara bæði það að strákar til dæmis með að sækja nám, þá eru eins og í hjúkrunarfræði og alls konar svona, við erum að reyna að efla svolítið og opna umræðinu um það að strákar sækja meira í hjúkrunarfræði og svona yfirþjálfun og svona og stelpur séu mikið meira að sækja þannig að kalla iðnað eins og tala með iðnverkfræði og eitthvað svona. Það hefur verið miklu meira það að stúlkur eða stelpur fari inn á þessar gömlu kallabrautir heldur en öfugt. Já, en svo er nefnilega svo erfitt þegar að koma út á vinnumarkaði. Maður er að heyra það að það er reyndar að stelpur eru mun svona opnari fyrir því að vera að sækja hann kalla iðnað. Já. En að koma út á vinnumarkaðin, þá er svolítið erfitt að fóta sig í þessum kalla iðnað, sko. Mér finnst rosalega flott eins og sá kemur í sjónvarpinu fréttir þeir voru að setja upp rafstöðvar, myllur, einhvers staðar á Suðurlandi í tilraunaskyni. Þar var kona með hjálm í úlpu og var að brasa í þessu öllu. Mér fannst það mjög skemmtilegt, það er gaman að sjá það. Já. En maður langar svolítið að komast á þann punkt þar sem að það er eðlilegt. Já. En það verður ekki eftir bara þessa kynjaviku? Nei. Nei. Það er ekki, nei. Ég get ekki myndað meira. Hvað ætlið þið að gera meira, nemendur? Herðu, á mánudeginum klukkan 10 þá erum við með tungumálakaffi, eða kynjakökur. Og þá er þetta að versla sér kökur og fá frían kaffibolla í kaupæti. Og tungumálakaffi gengur út á það að þú getur fræðst menningu annarra. Það verður vestur-grænlenska, það verður sænska, það verður danska. Þú getur fengið að tala við fólkið og heyra tungumálið,
kynnast menningu og þarft aldrei alls ekki að kunna tungumálið, bara svona heyra hvernig það er. Og líka tala bara hvernig jafnrétti í þeirra löndum. Já, og eru þetta þá nemendur sem eru frá þessum löndum? Já, það eru 47 skiptinemar í Háskólanum á Akureyri, svo litla samfélagi, og þeir ætla að koma og fræða fólk menningu þeirra. Og það verða líka Íslendingur þarna til að fræða skiptinemar. Já. Er ekki konur í miklu meirihluta sem nemendur í háskólanum? Jú, það ekki. Það er bara svolítið þróunin, sko. Já. Og þá er að gera að reyna að fá drengina inn í skólana. En af hverju er það? Nú ertu aðjúnt og pælir örugglega mikið í þessu. Af hverju er það? Af hverju eru 70% kvenna sem sagt nemendur á móti 30 hjá strákum? Hvað eru þá strákarnir? Í hverju eru þeir? Já, það er góð spurning. Það er þetta hefur nú svo sem ekki alveg verið rannsakað, en menn hafa verið að spyrja sig að þessu, og þetta er heldur ekki æskileg þróun. Við viljum ekki fá það þannig að það verði bara svona mestum hluta til konur sem að mennta sig. Eða verði með háskólagráðu. Já, þeir leita kannski eitthvað í inngreinar, en já, þetta sem náttúrulega líka klárlega menntun og hefur alveg verið vanmetin. Og einmitt að vera að ræða það bara í blöðunum í dag. Já, algjörlega. Og hvenær stendur þetta yfir? Byrjar á mánudaginn, 5. október, og stendur til 8. október, 5. Og þið ætlaði að snúa svona öllu venjulegu, daglegu upp í svona einhverja kynjaumræðu. Hvað sagði? Kynjakviss? Nei. Jú, á 5. daginu verður kynjakviss kvöldu. Eins og pubquiz? Eins og pubquiz, bara svona til að slá að létta strengi. Og Dóri DNA og Saga Garðars verður með uppstand, sem er mjög skemmtilegt. En það er þó 20 ára aldurstakmark á það, vegna vínveitinga. En það verður mjög gaman. En er ekki að gera, alveg í lokin, er ekki að gera að þetta eru oft alltaf alvarleg umræða, að hafa gaman að þessu líka? Jú, það er nefnilega máli líka að reyna að sýna það að það er alveg hægt að slá og létta strengi og ræða þetta á góðum nótum, á skemmtilegum nótum. Og þú heyrir líka að hádegisfyrirlestrarnir, þeir eru svona mjög áhugaverðir sjónarhorn á einmitt þessa umræðu. Og ég vil bara hvetja alla til að mæta. Þeir eru frá 12 til hálf 1. Bara stutt? Stutt, já. Það geta allir skroppið bara í hádeginu og mögulega kannski samloku. Já, og kynjaköku. Og eina kynjaköku. Frýtt kaffibólla með. Þeir eru góða skemmtun. Takk. Takk fyrir komuna, Ingibjörg og Sóldís. Eftir skammastund þá kemur hann Davíð Rúnar Gunnarsson og ætlar að segja okkur frá matvælasýningunni sem á að fara af stað með hér á Akureyri.